Baba Lao. Mbasha Studio. Gako ga lugendo, nadadile kushika ha Milogolo, ha kijiji cha Mbuga. Mzee Big Boy Tanzania One, Ladi ya chini, ng'wana Mangala. Ndagalekagi bana welelo. Na stori ya disi ya ng'wana Mihango Ngude, umo bukila bukila ukuchola ijikolo. Nadadile ng'wana Sele naje nasiminze, nina lugendo lulihu, nashike mpaka Mologolo, nitanilwe nu gwene nagafulahishe. Nadadile ng'wana Sele naje nasiminze, nina lugendo lulihu, nashike mpaka Mologolo, nitanilwe nu gwene nagafulahishe. Kuli mayu ng'wana Salu, kuli baba Kaong'wa Miyangwa, kijiji cha Mbuga naligagenia ha Mahenge, nitanilwe nagafulahishe. Kuli mayu ng'wana Salu, kuli baba Kaong'wa Miyangwa, kijiji cha Mbuga naligagenia ha Mahenge, nitanilwe nagafulahishe. Mayu ing'wana Jisinza, nupawa ng'wana Lucho Munamala, ng'wana wing'we kamugambokela bo fulaha, mayu kamuli batengege. Ng'wanjingija ing'we libala, ng'untinila ha ng'weli uzenga, mugati na mbuga na litundu, mpaka lelo akuponaga majiliwa. Ng'wanjingija ing'we libala, ng'untinila ha ng'weli uzenga, mugati na mbuga na litundu, mpaka lelo akuponaga majiliwa. Wonidagaleka gete, ng'udagaleka gete. Nizaga na disi ya ng'wa Ngude, umuna Mulogolo. Mana ubuka bo gukoyakoya sana ukujola ijikolo. Jipindi jene, ola atali ha makonze, yali mapolu sana, banhu bakoyaga sana nulu sabuni duhu. Nose ng'wiganika isala, ufungulaga duka. Hadisi yakwe nansombolele, hadisi ya kumo bukila, ungudu ng'wana Mihangwa, okoya no nghana ukuchola isabo. Hadisi yakwe nansombolele, mipango ya kumo bukila, ungudu ng'wana Mihangwa, okoya no nghana ukuchola isabo. Ola atali ha makonzi jipindi jene, kayali mapolu, ukuhemela pakuje magulyati nulu itulaga nuko ugahemelele. Ola atali ha makonzi jipindi jene, kayali mapolu, ukuhemela pakuje magulyati nulu itulaga nuko ugahemelele. Manila nose wiganika isala, bana kijiji huduma begelegeje, agahemelaga duka, agafungula iduka lya sabuni ufungula. Manila nge wiganika isala, bana kijiji huduma na begelegeje, agahemelaga duka, agafungula iduka lya sabuni ufungula. Majikolo madamu badugu bane, chene tugaluhaga bachoji, lutali go dunia tugaluhaga ulu mungulu giki ati nazunya. Majikolo madamu badugu bane, chene tugaluhaga bachoji, lutali go dunia tugaluhaga ulu mungulu giki ati nazunya. Nose ya ng'wambilijije, nose wagulolelile, nose, nose ya ng'wambilijije, nose yagulolelile, nose. Kweli gete, kweli gete, kweli gete. Mana tukabukaga bo kukoyakoya sana, giki nose ukapandike jikolo, mpaka lyawelwa ngholo. Nidagalekejage nkwingwa, nidagalekejage nkwingwa Mihangwa. Ng'wana Shema, nidagalekejage milimo ya ng'wanoko. Nadadile ng'wana Sele naje nasiminze, nina lugendo lulihu, nashike mpaka Mologolo, nitanilwe nu gwene nagafulahishe. Nadadile ng'wana Sele naje nasiminze, nina lugendo lulihu, nashike mpaka Mologolo, nitanilwe nu gwene nagafulahishe. Kuli mayu ng'wana Salu, kuli baba Kaong'wa Miyangwa, kijiji cha Mbuga naligagenia ha Mahenge, nitanilwe nagafulahishe. Kuli mayu ng'wana Salu, kuli baba Kaong'wa Miyangwa, kijiji ja mbuga naligageniha ha mahenge nitanilwe nagafulaishe. Mayu, i ng'wana Jisinza nupawa ng'wana Luchomu namala. Ng'wana wing'we kamugambokela bo fulaha mayu kamuli batengege. Manjingi ja ing'we libala ng'untinila ha ng'weli uzenga. Mugati na mbuga na litundu mpaka lelwa kuponaga majiliwa. Ng'wanjingi ja ing'we libala ng'untinila ha ng'weli uzenga. Mugati na mbuga na litundu mpaka lelwa kuponaga majiliwa. Ng'unidegeleka mayu ng'wana Kulwa, ng'unidegeleka mayu ng'wana Mihambo. Milimo ya ng'wana wing'we nali nsombola umo koyokoyeja u ngude. Nu bebe Milu udegeleka i milimo ya ng'wanoko. Degelekejage nkwingwa, nidegelekejage nkwingwa Sida muna Jibele. Iyo milimo ya ng'wifoko. Hadisi yakwe nansombolele, hadisi ya kumo obukila. U ngudu ng'wana Mihangwa, okoya no nghana kucholi sabo. Hadisi yakwe nansombolele, mipango ya kumo obukila. U ngudu ng'wana Mihangwa, okoya no nghana kucholi sabo. Olatali ha makonzi jipindi jene, kayali mapolu. Ukuhemela pakuje magulyati nulitulaga nuko ugahemelele. Olatali ha makonzi jipindi jene, kayali mapolu. Ukuhemela pakuje magulyati nulitulaga nuko ugahemelele. Manila nose wiganikisala bana kijiji kutuma begelegeje. Akahemela katuka akafungula iduka lya sauni ufungula. Manila nge wiganikisala bana kijiji kutuma na begelegeje. Akahemela katuka akafungula iduka lya sauni ufungula. Majikolo madamu badugu bane ichene tukaluhaga bachoji. Tutali ko dunia tukaluhaga ulu mungulu giki ati na dunya. Majikolo madamu badugu bane ichene tukaluhaga bachoji. Tutali ko dunia tukaluhaga ulu mungulu giki ati na dunya. Nose ya ng'wambilijije, nose wakulolelile nose. Nose ya ng'wambilijije, nose yakulolelile nose. Umana udadila, umana uselema gete. Umana ucheyeka na bamamaye ba ng'wa ngude. Nangishaga sana, nangishaga sana umamaye o ng'wa ngude. Ung'wana Nghomba. Pamoja nu mamaye o ng'wa ngude, ung'wana Myoka. Ng'umana uselema lya ng'wizukulu wing'we. Nu nkuluye lulu, udela, unsuluja ng'ombe. Ng'umana udadila gete taratibu gete, sunzu. Yiyi milimo. Nu masele lulu. Mbasha Studio. Gogotoja, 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 selema kapiti, selema kapiti. Nayomba geke, nayomba geke. Mapya, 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 buli ikanza. Dadilaga lukumo, dadilaga lukumo. Alafu ongesha tamu masele. Umna makonze. Selema katoje. Wodadila, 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 wodadila. Makadola. Yeyo milimo, yeyo milimo ya hakaya ing'we lulu. Ng'uselema ba Nghomba. Geshaga gete, dadilaga, dadilaga, dadilaga lukumo. Shikaga ha Singida. Ongesha ung'wana Mihangwa. Umilembe. Ogeshiwa nele ngude. Shokaga hangi Mbeya. Hehe. Woselema, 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 woselema. Ugangisha lulu, ugangisha lulu, ugangisha lulu. Unsiya, ilumbu ya ng'wa ngude. Na binga lulu ba ng'wa Mihangwa na bayombe nabo. Ng'udadila gete, ng'udadila gete. Ya nkwela wing'we. Nandije tamu ng'wana Jilala. shinyali lolo. Benga ba ng'wa Mihangwa bali 10. Selemaga, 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 selemaga lukumo, selemaga lukumo, selemaga lukumo. Pye pandike, limipandike, lyimbo lili limupandike. Alafu udadile, ushike ha Tulieni. Gishage sana u Lameki ng'wana Lubenza. Nisambagijaga, nisambagijaga lyimbo lenilo. Sambajaga, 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 sambajaga. Nayomba mapya buli ikanza. Kausha! Kausha! Shusha, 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 shusha mambo. Nayomba u nene mbina, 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 mbina kuja butongi ya mamihayo yake. Ise dakujagwa duwilwa giki kulima, kudima bugota, kukinda balingi, na kushauri banhu duhu bidumaga mu makaya, i midododo ya kishi. Yeah. Bebe Ngude, ng'wana Mihangwa, cholage jikolo, cholage jikolo bo ngholo imo. Amikiniyo, i Milogolo, osamilile gete ng'wa 2019, 2020, uponile gete wo kubona u muchele uponile. Amikuga jingi jiwimbuga. Hehe. Yaha. Bebe Dela! Ndegelekejage nsumba ng'wichana ha makonzehelo, nidegelekejage gete bo makini. Degelekaga gete bo makini. Nali ha muzengilo lukangala nulu, kwa sababu u Mihangwa akalidahile Ngude. Nguno u Mihangwa manga ntale, okusimiza alilugula mamita, alipala malubuga, alilagula banhu, alisabya banhu, ati na mihayo mingi u namhala. Ng'wana Shema, badahyaga banhu namhala, wikaya yazunya. Pamoja nu mayu ng'wana Kulwa, nu ng'wana Mihambo, muli ng'wiyigwe sana. Duhu gokubipa gete. Ngishaga, ngishaga gete nu Lubenza, ngishaga gete nu Lubenza. U muna Mulogolo. Akipamapama kidogo du Ngude aho oshikila koye Milogolo. Oli na nziku ine. Aho oshikila nziku imo yusata yucha. Akataya sana u nyanda ng'wenuyo, akataya sana. Alafu hangi oja na balansi ya nziku ine duhu yubidi akasanje. Ukasanja, haking'wana kung'wambilija kalitanwa ka Lubenza. Nakagishaga sana, nakagishaga sana kung'wambilija sana u Ngude. Akuponaga muchele duhu lulu mbehi. Dadilaga tuje, dadilaga tuje, dadilaga tuje. Bana Malema, ndegelekejage ng'oma yeniyi. Shino buyaga! Shino buyaga! Nahangwa mbila, nahangwa mbila lya malosheni! Ehe! Bye bye. Nali ha Milogolo duhu aha. Nali ng'wa Ngude. Baba Lao. Mbasha Studio.